Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания арадио тдзы сквш 50 руацӏа дахӏварала йынхауа, хӏреспубликала гӏатгара зму ажурналист Аджьпакь Хӏаджьисмель, сквш 50 руацӏа йадигалта йакӏвйыршауа атшыгӏв радиожурнал анапаква рпны магӏны зму уыс щарда аурынйитӏ, ауатыкв йгӏаталитӏ. Ага йагӏвсыз асквш 2020 йхӏалъан, йалачпан хӏзырхӏвауа ашвхӏаусыгӏваква бергьльызтынгьи, ауи йаццауатагьи абзазара апны щардала йшыншалауа апшта бзира пшдзара щардагьи хӏрынйатӏ. Ауи апшта Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель йыхъазла йагӏвсыз асквш ршӏыйара нхарала йбажвыз сквшын хӏзырхӏвауа ашвхӏаусыгӏваквагьи аъапӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дбагъьазара, йгвыла-йпсыла дбагъьазара ахъазла дагвгьи дайрыштӏ арса, ауи йхауа ауысква ага йбаргвызтынгьи азаман дызлу, ага, сейдрума, йымгвапхузтынгьи ауат агӏаншараква дгӏакӏвзыршауа, ауат ауысква багъьата йрышта йанихауа асхъан ауат гӏайцхърагӏитӏ. Ну, хӏаргьи абар ари арадио апны йгьбаргвын, хӏнымхауатагьи арса йгьхӏдырцӏун, уадыргӏванагьи унымхауата йгьузычхӏум упны учӏвата. Мачӏ-мачӏ арса хӏгӏайуанта арса хӏгӏвыраква хӏрыхьпшуан, ауи апхъала йгӏагӏвыта йхӏымаз ауат нахӏырдзахуан. Ауи йаццауата сынчӏва арса гӏаншарала цӏабыргыпӏ йбхӏваз, гӏаншарала йбайан сара схъатала сыхъаз. Йауахӏварыквын, Анцӏва ду дгӏасцхърагӏан, агӏвыраква гӏацӏцӏныс лшарата йсзичпатӏ, швабыжта квырмыш ду йзысчпитӏ, йсзыразпӏ анцӏва. Араъа ауат агӏвыраква цба срыквгӏашӏасра стахъыпӏ. Ауат срыквгӏашӏасра апхъала закӏ гӏалскӏгӏара стахъыпӏ. Хӏытшгӏва радиопрограмма, ауи йчважвауа йщтара, адуней йгӏаквлу йщтара сквш 30 хъыцӏтӏ. Ауи гӏаншара пшдзата арса теленатракӏгьи арса йазадгӏагалтӏ. Йгӏахӏгвалашвахтӏ ауаъа ахъан гӏаджвыквылуаз асхъан йхӏыцынхакваз ауагӏа, Гагый Дина лыхьыз гӏахӏхӏватӏ, уацӏыхъван Шинкӏау Алина, ауи абари декабрь 20 атшын дгӏадырйщтара сквш 80 хъыцӏын. Швабыжта ауи гӏасрысабапта, ари ателенатра гӏасрысабапта, гвыла-псыла ауи дангӏадрийыз амшла Лена слайхӏвахӏвырныс стахъыпӏ. Йлымазтӏ ауи азгӏвадара, йлымазтӏ, сейдрума, адахӏвраква. Йшылтахъу апшта лысабичва, рысабичва гӏадзынгылрагӏатӏ, сейдрума, ртгӏачва уысква йащтацарагӏатӏ ауасамцара. Динагьи ауыгьи хӏацынхан, хӏлайхӏвахӏвитӏ ауыгьи, Аллахӏ дылзыразхатӏ, ахъа гӏазрыкӏапыз дрыуан ауыгьи, йгьхӏхъаштылуам уацынгьи. Арат санчважвауа асхъангьи сара йгӏацӏцӏызтынгьи, сейдрума, сыхьыз апщылата йгӏацӏцӏызтынгьи, ауат хӏгвы йтата хӏгӏамгӏвайстӏ. Йагӏвсыз асквш 2020 апны Аджьбакь Хӏаджьисмель йынхара, йгӏвыраква алыух алауцӏауа уалагарквын, ауи хпата йша йауаштӏ. Йапхъахауа ахъвы агӏвгӏвыракӏ редакторра уыс рыдихалтӏ, агӏвба атакӏра уыспӏ, агӏвбагьи йара йхъата ачӏвгӏвыраква ракӏвапӏ. Цӏыпх адуней йгӏаквылтӏ апедагог, алитературадырыгӏв, ауысагӏв Баталкъаси Ажумар йпа йкнига абаза фольклори абаза литератури руысла. Акнига абаза-апсыуа уагӏахъа ртшауацӏыхра знархару, Алашара дуней адкӏылара йылнахыз, абаза уагӏахъа рыбызшва, ркультура, ргвбайа ргӏахчарала йгьи тшауацӏдрыхрала асквшква 2017 – 2019 руацӏа йчпачӏву ауысла йалакӏу апрограмма архъйара апкъ йтата йгӏацӏцӏтӏ. Абаза фольклори абаза литератури руысла книга йызланакӏуаз апрограмма аннарахвуаз аавтор абзазара далцӏххьан, ауаса ажурналист, агӏвгӏвы Аджьбакь Хӏаджьисмель Баталкъаси дызлагаз ауыс ацӏыхъва йнайырдзахырныс дадгылтӏ йгьи дахӏврала йырхъйатӏ. Ари акнига йаншвалтӏ йбергьыльу абаза фольклордырыгӏв, литературадырыгӏв йырхъвыхраква. Ауи апны йара ауаса йгӏарбапӏ ауи апхъала зджьарагьи йгӏанымшвалсыз Къарча-Черкес къаральыгӏва университет астуденткви йара Батал Къасейи абаза кытква рпныла йазыркӏкӏыз афольклор текстква йгьи йара Батал Къасей йуысаква. Ага Батал Къасей йгӏвыра пшдза, йтынха, йыхьыз злагӏахӏгвалашвахыз агӏвыра абаза фольклори абаза литератури руысла телебара апны натра кӏьыдагьи йазалхӏхтӏ, йгваптуазтын. Ауагӏагьи швабыжта йыргвапхатӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи ужвыгьи тшыткӏ азысхӏвахра стахъыпӏ ауи. Ари агӏвыра злагӏалагауа йара Батал Къасей Жумар йпа йынцӏра бзазара йаквчважвауа агӏвыраква ракӏвапӏ. Ауат араса ахъы йгылата йгӏайитӏ. Ауи араъа Къасей йхъапщыла катала гӏагвалашвахраквагьи алапӏ. Сидрума арыпхьагӏв, ауысагӏв апхьахьа хъата йызму ари ужвы йнашвачважвауа йгӏвырагьи алапӏ. Ауи амщтахь ауи йбзазара араса хӏаквчважвитӏ. Кангли дгӏадрита Гвым дшгӏайхыз, ауаъа дшгӏадзынгылыз, ари акыт апны дшгӏвычӏвгӏвысхаз, ауи амщтахь Гвым апхьарта дангӏалга амщтахь Къарча дгӏайта ауи апны Къарча-Черкес къральыгӏва пединститут дшыцӏалыз, ауаъа дызрыпхьакваз, дыздысылыз, йгӏайыдсылыз, йшаъазлакӏгьи ауи йыршӏыйара шгӏакӏапуаз, астудентква шайрыпхьуз, астуденткви йари афольклор экспедицияква шырчпуз, уыргӏвана алитературадырра гӏвыраква йгӏаншауа йшалагаз, ауасамцара, ауасамцара ауат зымгӏва ари йгӏайтынхаз агӏвыра апны йаншвалтӏ ауат. Хъвахъвы йалапӏ, хъвыпхьадзагьи аса уызквчважвуш аъапӏ ауат. Швабыжта ауи апхъала йара дызлахъвыз, Батал Къасей зпрезентация далахъвыз йгӏвыра «Абаза саби литература» хӏва йызхьзыз ахъкъьалагьи адура хвыцралагьи йара ауи йашӏырпшыпӏ. Ауи щта далахӏгвалашвахныс ахъазла, йыхьыз хӏымрыдзныс ахъазла ауаса йхӏчпатӏ йшгӏадыруаз. Ауи акӏвпӏ, араъа Катягьи швабыжта дгӏасцхърагӏатӏ ари хӏанадынхалуаз, йангӏащакврагылхуз агӏвыраква ращтацащагьи йанадгӏагалуаз агӏацӏщтра ахъазла. Йгӏацӏзыщтыз Аллахӏ дырзыразхатӏ, ужвыгьи зны йсхӏвитӏ, Алашара, Ейзакь Муса, швабыжта уыс ду йхитӏ ауи. Йцаз асквш адуней йгӏаквылтӏ абаза уысагӏв, Къарча-Черкес къральыгӏва университет абаза йгьи черкес филология ркафедра адоцент Шхай Катя лкнига «Абаза саби уысара. Ахрестоматия». Йара арыгьи абаза-апсыуа уагӏахъа ртшауацӏыхра знархару «Алашара» дуней адкӏылара йылнахыз апрограммакӏ архъйара апкъ йтата йгӏацӏцӏтӏ. Апрограмма ари анархара даунашвачпагӏвын ари агӏацӏщтра йаредактору Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель. Ари ахрестоматия уысата 250 райхӏа аншвалтӏ, абаза литература аклассикква йырчӏвыта акӏвызтынгьи, йпрофессионалым ауысагӏвчва рынхараква ракӏвызтынгьи. Ауысаква апхьагӏвчва рыхъазла азцӏгӏараквагьи ахачӏвквагьи уахьчӏвала дукӏ йгӏахӏымрысабапхуа йбаргву ажваква ражваргьи рыцгӏайитӏ. Батал, Шхай, Екатерина Маджид йпхӏа лыхьыз гӏасхӏвахьатӏ араъа, ари Къасей йгӏвыра ангӏацӏщтуаз дацхърагӏатӏ хӏвагьи йсхӏватӏ. Ауаса ауи лара лхъаталагьи швабыжта уыс пшдзакӏ акӏвылгашатӏ. «Абаза саби уысара. Ахрестоматия» ауи лнапӏ йгӏацӏцӏын адуней йгӏаквылтӏ. Саргьи средакторын ари агӏвыра апны. Ауаса Катя швабыжта ари щта лыхъвда йаныквхӏцӏуз, ари гӏацӏщтра атахъыпӏ хӏва йанхӏхӏвуз, Батал Къасей рыцӏа дазаъазлушын ари гӏацӏщтра цӏабыргыпӏ. Катя тӏакӏв ари апны йапхъахауата ачӏвырхъаква тылпуазшва даъапӏ. Ауаса апхьагаквагьи гӏацӏылщтхьатӏ, ауаса ауи лнархара тӏакӏв йдатшапӏ. «Абаза саби уысара. Ахрестоматия» анхӏхӏва асхъан тӏакӏв хъагваквыра лыламызшвагьи хъагьи тӏакӏв хӏыллапшитӏ асы. Уацӏыхъван дацӏахъвыцх-дазхъвыцхын арса, щта Къасей абаза саби литература данадынхалуаз асхъан ауи йамалькъвльейта йгӏайрысабапуаз, ауи сидрума, арахь анхара ауыс дшадгылуаз уацымгӏва лпунла йылдыруан, ауыгьи даквгвыгъахтӏ, лара лдырраквагьи ауат дгӏадыргвышхвахын, дадгылын ари ауыс, швабыжта арса мчыта дадынхалтӏ. Ауысагӏвчва ауат авторта 23 гӏалахвтӏ. Ауат зымгӏва руысаква йаллырццытӏ. Арса асабиква йырзынарху рыцӏа арса йбзиу ауысаква гӏарылылхын, ауи гьуыс майрам, ауатла йщаквлыргылтӏ ари ахрестоматия. Ауат ращтацаща лылхтӏ, сидрума. Ауи амщтахь уысипхьадза арса ацӏахьла йацӏалыгӏвтӏ. Азцӏгӏарагьи йатахъызтын хацӏвгьи асабиква рыхъазла ауатква лчпатӏ. Ауи амщтахь ащтацаща анылчпуз ара апны йара Къасей ауи, сидрума, цӏаста йщаквйыргылыз, ауи дгьагӏвымстӏ, араъагьи хӏбара айцӏбарала йащталщтитӏ ауи ауат ауысагӏвчва. Йрахӏа арса сзайгвыргъьазгьи ауи ари йазылгӏвуз апхъажва. Швабыжта арса йнардзата, йцӏулата, сидрума, ауыс здыруаз аджвы дйапшта. Уанапхьара асхъангьи тӏакӏв апхъажва амщтахь ауат ауысаквагьи тӏакӏв сырпшында хӏва, ауаса уархӏвапсауа апхъажва магӏны дупӏ ари ахрестоматия апны йалкӏгӏата. Швабыжта ауи апш арса апхъажва пшдза азылгӏвтӏ ари ахрестоматия. Аллахӏ дылзыразхатӏ Катя. Швабыжта сквш хайырта йылзыгӏталтӏ, сквш 2021. Швабыжта хӏлыргвыргъьатӏ. Асабиквагьи, сидрума, ари йадынхалызгьи зымгӏвагьи арса хӏразыта ауаса хӏгӏанхатӏ. Ауи амщтахь араъа атакӏра уысква арат гӏвба йнадзитӏ, ажва къвышква, Рут йгьи Эстер ргӏвыраква хӏва йахьызпӏ агӏвыракӏ. Ауат агӏвбагьи Москва йгӏацӏцӏтӏ. Атакӏра уыс йатахъыпӏ ауат. Агӏвыра цкьа атакӏрала институт Москва йтагылу, ауи гӏацӏырщтитӏ ауат. Швабыжта арса уасаражвра рылапӏ, аныгьи арыгьи уасаражвра рылапӏ. И хӏара ауи атакӏра институт, агӏвыра цкьа атакӏрала институт йгӏацӏцӏыз щта ауат хӏанадынхалуазгьи гвахӏтатӏ. Швабыжта арса Акъвыръан хӏара йхӏаргвану, хӏара, сидрума, хвдудза ззыгӏбауа йазаргвану щарда рылата арса ауи гвахӏтуата ауаса хӏадынхалтӏ. Ауыгьи щта адуней йгӏаквылын, ауатгьи апхьагӏвчва йырнапӏыцӏалуа йалагатӏ. «Абаза-хӏа йтынха» книга Аджьбакь Хӏаджьисмель йыршӏыйара апны йазалху гыларта акӏытӏ. Уысала йгӏву аромани апоэмакви хӏуагӏа ртурых йгӏаквчважвитӏ. Асквш 2020 апны сара сгӏвыраквагьи гӏвба йнадзауата йгӏацӏцӏтӏ. Ауат йапхъахауа ахӏахвпӏта рыцӏа апхъапхъа йгӏацӏцӏыз. Ахьыз «Абаза-хӏа йтынха» хӏва акӏвпӏ йшаъу. Ауи ахьыз тӏакӏв йаназцӏгӏауагьи гӏаншитӏ, йамагӏныйа абаза-хӏа, ймагӏныйа ауи рхӏвитӏ, йазцӏгӏитӏ. Абаза-хӏа ауи апхъанчӏви абазхква йызнапӏыцӏаз зымгӏва рхъада ауи абаза-хӏа хӏва йыпхьун. Хӏара абазаква абазхква рпны. Апсуаква рпны, апсилква рпны апсхӏа хӏва йыпхьун ауи зымгӏва знапӏыцӏаз. Датшата йухӏварыквын, абазаква рахӏ хӏвагьи йгӏаныщта ауитӏ ауи. Абазаква рыпаштыхӏ ухӏвагьи ауитӏ ауи. Ауи йтынха хӏва йахьызпӏ ари. Ауаса йзахьызу ауи агӏвыра, уысала йгӏву ароман, ауаса йахьызпӏта акӏвпӏ, ауи ахьыз ари азкӏкӏрагьи йахъазгылапӏ. Ауаса азкӏкӏра ауи уысала йгӏву ароман гӏваца йгьахъазым. Ауаъа пщ поэмакӏ йалапӏ араъа. Ауи амщтахь уыса баркӏыракӏгьи ацӏыхъвадза йгӏайитӏ. Ауи акӏвпӏта «Абаза-хӏа йтынха». Сидрума, ауи Арса тӏакӏв атиражгьи сымам, мачӏпӏта, ауыгьи тӏакӏв сахъгвыргӏвитӏ. Ауаса хвы азызбуш, чва ахъа збуш, сидрума, уагӏаква хӏымапӏ, Аллахӏ йбзирала. Ауат йрыдызгалитӏта йрыститӏ. Абиблиотекаква, абиблиотека ду сцан йрыстатӏ. Ауи амщтахь Абаза район, ауаъа 12 библиотекакӏ хӏымапӏ, Аллахӏ йбзирала. Ауаъа сцан ауаъагьи йырзызгатӏ. Тӏакӏв йапхьарныс стахъыпӏ. Йапхьауагьи йгвы йгӏанагуа тӏакӏв арса даквчважвахырныс. Апхъа йшаъаз апшта. Апхъа, сидрума, хӏлитераторква закӏ ангӏацӏырщтрыз асхъан атираж, сидрума, апхьагӏвчва йанырнапӏыцӏашварыз агазета йазыгӏаргӏвуан швабыжта, йа арадио азыгӏарщтиуан. Ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ. Йа ателебара, сидрума. Ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ ауыс зкву, ари хӏапхьан, ари хъвыцрата йгӏахӏыланацӏаз ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ йшазызбауа йхӏвата рхӏвунта ауаса йаъан апхъала. Ужвы тӏакӏв ауи йльальахазшва йызбитӏ са. Ауи хӏатырла йльальахазшва йанызбауазара датшагьи закӏы суазнархъвыцитӏ, ауи агӏвыраква йрыпхьауа тӏакӏв ймачӏыгӏвхазшва йызбитӏ са. Ауи азаман йахцӏарапӏ, ауи йадамыгъапӏ. Ауи акъраль шабгулагьи ауи апш. Тӏакӏв агӏвыраква, арса книгаква гӏащтӏырххныс стахъыпӏ хӏуагӏа. Йалкӏгӏата абаза бызшвала йгӏву агӏвыраква. Ауат хӏрыпхьарквын, сидрума, хӏыбызшвагьи рыцӏа арса хвы азыгӏбауа хӏцуштӏ, йаргьи хӏажваквагьи, сидрума, арса рыцӏа йгӏащаквхуштӏ, алитературагьи рыцӏа арса хвы азыгӏбауа хӏцуштӏ, абаза литература. Сидрума, уагӏа щардагӏв зынхалыз, йщаквгылыз арса цӏасква гӏаншаз арса, сидрума, абаза бызшвала роман ргӏвитӏ, поэма ргӏвитӏ, сидрума, ауи гӏаныцӏитӏ абаза бызшва йшрыцхӏам, уаланха йшауа, уалабзаз йшауа, сидрума, агӏвыраква йхӏымапӏ, библиотека бзикӏ йнадзауа агӏвыра гӏаншахьатӏ абаза бызшвала. Ауат хвы рзыгӏбара атахъыпӏ. Ауи хӏатырла тӏакӏв ауат абиблиотекаква йщтӏу ари Абаза-хӏ йтынха йапхьата ауагӏа тӏакӏв ргвгӏанаграква арса гӏахӏдрайдзарныс тӏакӏв сахӏвитӏ ари ателебара апны. Хӏцри абаза бызшвала йгӏву книга йапхьарныс бзи йызбауа апхьагӏв йымгӏальамату, хъвыцра щарда йызгӏазыршӏыхауа гӏвырахатӏ «Амгӏвакви алахькви» зхьзыта цӏыпх адуней йгӏаквылыз акнига. Ауи гӏвабаза литераторкӏ Аджьбакь Хӏаджьисмели ауи йаба йаща Аджьбакь Зауали ргӏвыраквала йалапӏ. Абубакьыр йпа Зауаль абзазара далахмызтынгьи, ауи йнапӏыла гӏвыра тынхаква йалйыргахтӏ, дрыдынхалхтӏ, ауат йрыуата хпа ари аскӏкӏра йалайыргылхтӏ Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель. Араъа гӏвыджь хӏнадзитӏ ари гӏацӏызщтыз. Аригьи са дскъвымлагӏвпӏ, сидрума, Аджьбакь Зауаль ауи ахъа дгылапӏ, ауи арыпхьагӏвта Гвым дынхатӏ. Гвым апны йахъазымкӏва араъа хӏрадио апынгьи дынхатӏ ауи, арадио апынгьи. Ауи хӏатырла йара Гвым санапхьуз асхъангьи ауи урышв бызшва, литература сазрыпхьаз ауи йакӏвпӏ. Йара йапхъахуз ачӏвырхъаква анатыспуаз йгӏасцхърагӏазгьи ауи йакӏвпӏ. Ауат ракӏвымкӏвагьи уа Аджьыт Хӏазраиль, Швазыкьа Мухӏаммад, рпсата бзихатӏ, ауат зымгӏва адуней гьыквхым, ари Зауальгьи дрыцта. Ауат бзира щарда рчпатӏ швабыжта. Ауи Зауаль йгӏайтынхаз арса йгӏвыраква йрыуата хпа ари азкӏкӏра ахъа йсыргылтӏ, ауат гӏахӏвахрапӏ ауат. Гвымчкӏвын ахабарква хӏва ауаса хъакӏ йаднакӏылитӏ дара. Ауаса дара хгӏахӏвахракӏ йнадзитӏ. Рыхьызквагьи йджьащахъвапӏ ауат агӏахӏвахраква, ауат арса йапщылазшвагьи аъапӏ арса. Агӏахӏвахраква закӏы-закӏы йащтагӏайуазшвагьи арса йаъапӏ. Ауат рымщтахь ара сара сгӏвыраква гӏайитӏ. Ауысаква йырциклта араъа гӏвба гӏайитӏ. Азакӏы ациклкӏ «Амгӏвакви алахькви» хӏва хъата йамапӏ. Ауи йахьызу ари агӏвыра аднакӏылитӏ зымгӏва «Амгӏвакви алахькви». Ауи амщтахь датша циклкӏгьи агвалакви агвалдзгӏаракви ауаса хьзыта йахъазгылапӏ. Ауаъа щта абзазара апны гвалагьи аъапӏ, гвалдзгӏарагьи аъапӏ, зджьакӏ йхӏваща. Ауат сидрума йгӏасыдзсылыз, ауат срыгӏвымсуата йызгӏвытӏ хӏан рыцхӏа, лылахьгьи араъа саквчважвитӏ. Гӏв-поэмакӏ йалапӏ араъа, гӏв-поэмакӏ. «Хӏытшгӏва апхара» поэмакӏ ахьыз ауи акӏвпӏ. «19 сквш 25 рымщтахь» хӏва. Ауи «Хӏытшгӏва апхара» йара ахьызгьи гӏанахӏвитӏ рыцӏа йызквчважвауа. Ауи сара сидрума сгӏазлыцӏыз аткъвым рытшгӏви щти, ари арадиопрограмма атшгӏви ауат арса, сидрума арса йаццауа, йаццауа срыквчважвуа, йаццауа срыквчважвумца апоэма ауаса йщаквгылапӏ араъа «Хӏытшгӏва апхара» хӏва. Анигьи пхарапӏ, аригьи пхарапӏ. Ани уадынхалитӏ ажвала, ани абзазара апны. Ауаса ауи атшгӏва апхара йхӏырдзта амаль гьамам, ауи акӏвпӏ йгӏанахӏвауа ауи апоэма. «Сквш 25 рымщтахь» ауыгьи гӏанарбитӏ абзазара ага, сидрума, азаман агӏвспхьадзагьи агӏвычӏвгӏвыс йхъаштылуа щардазтынгьи, ауаса ауи йхъмаштылуагьи щарда аъапӏ. Йхъмаштылуагьи, сидрума, зджьара дшӏаркӏвата йгӏайыдсылыз арса йгвы йгӏатахаз, сидрума, арса мчыта хвырта гӏайнызцӏаз агӏаншара, ауи агӏвычӏвгӏвыс са йшазызбауала адуней дъадзакву йгьихъаштылхуам ауи. Йаргьи ауи акӏвзапӏ, агӏвычӏвгӏвыс данажвра асхъан, сидрума, саби дтара дтагылхитӏ хӏвагьи хъагьи йгьрымхӏвум арахь. Ауи ауаса йзыъу ауи акӏвпӏ, ауат йгӏайыдсылыз, мчыта йгӏайыдсылыз, ауат гӏайгвалашвахитӏ акӏвпӏ ауи. Йара ауат ахъазгӏваца йгьгӏайгвалашвахуам, ауат йара йгьихъмаштылтӏ зынгьи. Ауат йыцта дрыцгӏабзазитӏ. Ауи хӏатырла ауат сквш 25 рымщтахь, ауи сызнархъвыцуа ауи акӏвпӏ, ауи апхъапхъадзата ауахь йгӏацӏщтыз агӏвыраква, хъвахӏква хӏва закӏ рылапӏ ауат ахӏвахраква злу. Ауи аса тшапнащылитӏ арса йара йуымдырдзакӏва йцитӏта. Ауаса ани прозапӏ, ари уысапӏ. Ауат йанашӏурпшрагьи арса йызлагӏвыргауагьи аъапӏ ауаъа. Шӏыцра аса материал шӏыцгьи гӏанайаухитӏ ауаъа апоэма апны. Апоэма уанадынхалуа ауаъа апны, сидрума, арса датшата уадгылитӏ арса. Ну, ауи уысарапӏ, йбтахъугьи хӏва, анахьани прозапӏ, ауат тӏакӏв рхабзаква мачӏкӏ йагӏвнакӏитӏ. Ауаса цӏабыргыпӏ, анаъагьи ажва акӏвпӏ зымгӏва щаквзыргылуа. Ауи хӏатырла ауи араъа апны йалагылапӏта ауыгьи, сидрума, йатахъыта йспхьадзитӏ ари «Амгӏвакви алахькви» хӏва йанахьыззара, ауи апшгьи алазара атахъыпӏ. Ауыгьи, сидрума, Аллахӏ йсылйыршан ари азкӏкӏра апны йалашватӏ. Ага сквш баргвыта араса йтыцӏуазтынгьи, уадыргӏванагьи арат йхӏылшаз, йатасхӏвахитӏ ужвыгьи зны, Анчва йхӏылйыршаз, уанрызхъвыцра асхъан тӏакӏв узыргвыргъьауа агӏаншараквагьи алан ари асквш. Ауи хӏатырла, сидрума, йшабгу, асквш шабгу адзы йхӏыргарныс хӏгьахвитым. Абзираквагьи алан ауаъа. Йаъапӏ щта абаргвыраквагьи. Ауи акӏвпӏ йгӏахӏпшуа, йгӏахӏдзыргӏвуа, сабрыхвитуазтын, асквш 2021 ахьызла срайхӏвахӏвитӏ гвыла-псыла, сидрума. Тӏакӏв йырзыстахъу ауи акӏвпӏ, азамангьи гӏахъдзахтӏ арса, абзазарагьи щаквгылхта. Апхъа йшаъаз апшта, сидрума, лахътӏыла арса хӏанйарыквын напӏ абахӏыркӏуа, сидрума, хӏымшыркъвауа, ауи йхӏпырасакву, йхӏпырапсакву ауатгьи хӏпырамкӏва, сидрума, арса хӏзайззауа йанатахъхара асхъан, хвитта хӏызбзазауа Аллахӏ йчпахуа, йсхӏвауа са. Ауи йгӏайыз ауагӏа йгӏарылалыз, сидрума, ауи авирусгьи хъчыщтахьта Аллахӏ йхӏзичпатӏ, сидрума, ащта хӏыздарахапӏ, ауи акӏвпӏ йстахъу са. Сквш хайырта Аллахӏ йасгӏатайжьтӏ. Йалачпаз, ймайрамыз асквш 2020 апны Аджьбакь Хӏаджьисмель йгвымчӏвари йамайчра нхари рцӏыхъватшара хӏшаквшахӏатхаз апшта йбайан, йпшдзан. Хӏгвыгъитӏ хӏапхъахькӏьалагьи ауысагӏв йара йшихӏалу апшта, йбайу бызшва цкьала йгӏву агӏвыра гӏальаматква гӏайдахӏвуашта, апхьагӏвчва хӏйыргвыргъьушта.